mina olen ansamblist uus vana. Meil on ansambel saanud selle järgi nime, et meil on pooled on uued ja pooled on siis lõpetanud inimesed juba. Mina olen siis uus nii-öelda. Ja mulle meeldib laulda, sest see tekitab mõnusa tunde ja siia üritusele tulime, sest õpeta rääkis, me olime nõus osalema siin. Üritus oli väga tore, et oli väga hea kuulda teisi ansambleid ka ja kuidas nemad kõlavad ja millised laulud ise laulavad. Et mulle väga meeldis. Mulle meeldib laulda sellepärast, et ma tahan esiteks lauljaks saada. Ma olen väiksest peale juba käinud laulmas ja see on väga hea tunne, kui sul mingi laul välja tuleb. Ja üritus mulle väga meeldis. Siin oli väga tore teisi ansamblid kuulda, võrrelda end teistega ja targemaks saada ja uusi laule veel kuulda. Et väga tore üritus oli, et võiks olla veel samasuguseid. Ei tahaks minna veel, kui kiire jut ole mul, vaid naudiks tassi veel. Kvartetik sai alguse möödunud aasta jõuluteel. Nimelt tekis kamerkoori Solare meespere hulgas idee moodustada üks kvartett. Ega me ausalt väga täpselt ei teadnud ka, mida me hakkame esitama ja selles mõttes on võib-olla praegugi niisugune eneseotsingute aeg. Meenub meeldib viis, tunned hetki, miks möödunud jätnud nii kui siis. Hämar ülgus kaob, selgub mõtted su silmades ja naudin tassi üritus oli selline teistmoodi vahva, võiks öelda, ja oma repertuaari valisime selliselt, et mis meile meeldis ja mis tuli hingest. Ma olen eluaeg laulnud ja musitseerinud ja kõik minu ansamblis samuti, nii et me ei saa ilma laulmiseta hakkama oma elus. Meile meeldib teha sellist jatsulikku, sellist jääsi pigem. Aga teeme ka kõike muud. Rahvalaulu meeldib meile laulda ja kõike poppi ja kõike erinevat ma pakun. Tänasel kvartettide kevadootuse päeval, täna